Beräich vun de Perkussionisten a vun de Batteuren. Do hu mer vun engem Ufängermodell bis fortgeschrëtte Modeller an vu kleng bis grouss. Mär schaffen haaptsächlech mat Gretsch a Mapex zesummen an do kritt een och verschidde Faarwen an do ass ëmmer alles nobestellbar. Hei si mer am Gittarberäich. Mär verkafe klassesch Gittaren, akustesch Gittaren, Bass, elektresch Gittaren an Ukuleleën. Mär schaffe mat Marke wéi Takamine, Salvador Cortez, De Felipe, Kay, Aloha. Zu de Verstäerker hu mer am Moment Verstäerker vu Marshall fir elektresch Gittar an dann hu mer fir d'Bass Verstäerker vun Ampeg. Fir eis ass et och ganz wichteg, dass lokal Artisten, déi e Konschtwierk geschriwwen hunn, dass déi dat hei kënnen bei eis verkafen. Do hu mer dann ënner anerem zum Beispill Lëtzebuerger Pianisten oder Solfig-Jofferen, déi déi Bicher kreéiert hunn, wou dann bei eis ka kafe fir d'Schoulrentrée. Wat een och nach ka maachen, wann eppes elo mol net um Site ass, dann kann een eis uschreiwen, alles ass bestellbar. Sou, elo hutt der eis Produiten e bësse gesinn. Wee elo net ka laanscht kommen, dee kann och gäre bestellen. Mir sinn op www.letsshop.lu, da kënnt der do laanscht kucke kommen. Also elo, Let's shop!